Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, munat kullakanaka, khitinakatixa aka alwatana, aka sábado uwijta qhantatina, mayampisa ist'awayapxta aka Radio Tercer Éxodo. Jumanakaruwa arumt'anipxsma jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre sapa sábado alwanaka, apantanu jumanakataki, alaxpach Diosana wiñay jakaña arunakapa. Ukhamaxa, kawkha chiqanakantix ist'apxtaxa, Radio Tercer Éxodo, jumanakaruwa taqi lugararu arumt'aniwayapxsma. Diosax ukhamax bendispan, aka uwijta qhantatina. Ukhamasti janira Diosna arunakap liyt'kasinxa, munaraktanwa arumt'awayaña, Perú, Wankani uka lugararu, jilata Simón, kunjamakisktasa, Dios te bendiga, waliki. Jumaraki kullaka Rosa, esposapa, jumarus arumt'araksmawa. Jumanakax ist'asipktawa, Wankani, Perú, uka lugarana. Ukhamarakiwa wawanakaparu arumt'añ munaraktan. Ruth Damaris, kamisaki, kullaka, Diosax jumar bendispan. Ukhamaraki Yalin Noemí. Uka imillawaparus arumt'awaraktanwa, Diosax jach'ana ch'apa bendispan uka kullakaru. Ukhamaraki Israel Esther, juparus arumt'araktanwa. Esther, kunjamakisktasa kullaka. Dios ukhamax bendispan, taqi jumanakaru, jumanakaxa khaya Wankani uka lugaranwa, Perú, jay uka ujitana, sapa sabadonaka ist'aptaxa aka Diosan arunakapa. Ukhamaxa taqi jumanakarux Diosax bendispanaya. Ukhamasti munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatanxa munaraktanwa arumt'aña Argentina, Argentina lugaranxa walja jilanak kullakanakaw ist'apxarakistu, porque uka lugaranakanxa utjarakiwa aymar laxrata parlt'asiri, khitinakatix aka Bolivia uraqita sarawayapxi por motivo de trabajo. Jupanakawa khaya lugaranxa isch'ukt'arakistu. Ukhamarakiwa Brasil, Brasil lugaransa ist'apxarakistu, walja aymar parlt'asiri, jilanaka, kullakanaka, jupanakarusa arumt'awaraktanwa. Diosax bendispanaya. Ukhamaraki taqi campo, campo lugaranakaru, aka La Paz departamento, taqi ukawjanakaruwa arumt'araktanx kawkhantix ist'apxistu, jilatanakaxa, kullakanakaxa, aka radio, jupanakaruwa jach'ana ch'apa arumt'araktanxa. Ukhamaraki departamentos, ya, Cochabamba, Oruro, Santa Cruz, uksa tuqinakanwa, aymar parlt'asirinakax utjaraki, jupanakarusa arumt'awaraktanwa. Waliki jila, kullaka, jumaxa suyt'ta aka Radio Tercer Éxodo, uksa tuqi, Diosana wiñay jakaña arunakapa ist'añataki. Kunja kusiñas ukhamaxa, Diosax bendispanaya, jichhasti alaxpach Dios awkitha mayt'asiwayañäni, ukatwa mä kutimpisa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. Ukhamaxa taqini, khitinakatix ist'asipkta, jilanaka, kullakanaka. Seguramente jumax niya p'arxtxpachätawa, yasta uruxarakiw sartasxam, ¿no? Ukat atencionampi aka Diosna arunakapa ist'am. Suwakisiw Diosarak ist'asiña, Diosatay ukhamax mayt'asiwayañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, yuspagaransmawa aka alwatana, jumax munasiñam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, mä kutimpis purt'ayasinkista, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqiru, qullan arunakama arst'añataki, qullan arunakama yatiyañataki, parlt'añataki taqi ist'irinakaru. Yuspagaratam, qullan suma awki. Jumaw jakañxa todavía churasipkista. Jumankiw jakañaxa. Jumax khaya Deuteronomios libronx sawaytawa. Nayaw jakañax churtha, nayaw jakañax apaqarakta jistawa. Jisa. Juman munañamaxa luratäpan. Kunjam alaxpachana, ukhamaraki akapachana. Ukhamarakisa puru t'ant'amsa churapxita. Taqi watiqaña, taqi ñanqhatsa imapxitaya, Señor Jesucristo. Aka alwatanxa Dios Santo, jumaruw mayt'asma. Taqi khitinakatix ist'apxi aka radio tuqi arunakama, uka jilanakaru, uka kullakanakaru, uka waynanakaru, uka tawaqitanakaru, jumax bendist'am. Chuymanakaparu bendist'am. Aka arunakamampi ch'amañcht'am almanakaparu. Aka arunakamampi, Señor, jupanakarux isthapt'ayam, manq't'ayam. Gracias, Señor. Ukhamarak nayarus yanapt'arakita. Aka arunakam arsuwaña, aka qillqatanakam liyt'aña, jumay yanapt'arakita. Nayaxa graciam tuqi qhispiyata mä personakirakïtwa, Señor. Aka lugarana uskt'asta como mä instrumento, jumay Dios, aka laksa amuysa taqikuna usawayam, Señor, gloriamataki. Ukham sasaw, Señor, mayt'asiwaysma, khitinakatix aka radio apnaqt'ki. Wali alwatha, Señor, jupanakaxa, aka sábado willkta qhantatina, seguramente, qharür domingos ukhamaraki, taqi irnaqt'irinakaru bendist'arakim, yanapt'arakim, Señor Jesucristo. Ukham sasaw mayt'asma, alaxpacha kapach luriri, qullana santo bendito sutimxaru ukhamäpan. Amén. Amén. Diosay ukhamax bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, jichhasti Santa Biblia apst'asiwañäni, jumax mä cuaderno apt'atästasa, mä lapicero, jan ukax mä lápiz apt'atästasa, jumax anutt'asirakïtaw aka textonaka, ukat jumaxa utamana liyt'askarakismaw cuántas veces, ¿no? Diosan arunakap liyt'asiñaxa sinti sumapuniwa. Jisa, aka santo Diosan qillqatapa, santo libro, Santa Biblia sutini, ukankaskiwa wiñay jakañ arunakaxa. Almamataki. Ukankaskiwa, kuntix jumax necesitkta qillqt'ata. Ukhamaxa, liyt'asiñäni may kutimpi, pasiri programathaw qalltawaytanxa. Kunas Qullan Ajayuxa, uka tuqita. ¿Qué es el Espíritu Santo? Uka tuqit parlt'astanxa. Ukaw p'iqincht'äwi aka mensajena, ukaw mä tema sañäni, parlt'asiñataki jumanakampi. Ukhamaxa, Diosax yanapt'istpan, ukatakisti, kunjamatix pasirix liyt'astan Hechos, capítulo 7. Jay ukawjita, maya kutimpi jikxatt'añäni, ukatsti, liyt'asiwayañäni castellanuna. Akham sasaw qillqt'ata, aka qullan Diosan libropanxa, castellan arunxa sasaw si. Hechos, capítulo 7, verso 1, ukat nayraqataru. El príncipe de los sacerdotes dijo entonces: "¿Es esto así?". Y él dijo: "Varones hermanos y padres, oíd, el Dios de la gloria apareció a nuestro padre Abraham, estando en Mesopotamia, antes que morase en Charán. Él le dijo: 'Sal de tu tierra y de tu parentela, y ven a la tierra que te mostraré'. Entonces salió de la tierra de los caldeos y habitó en Charán. Y de allí, muerto su padre, le traspasó a esta tierra en la cual vosotros habitáis ahora. Y no le dio herencia en ella, ni aun para asentar un pie, mas le prometió que se le daría en posesión a su simiente después de él. No teniendo hijo, hablóle Dios así, que su simiente sería extranjera en tierra ajena, y que los reducirían a servidumbre y maltratarían por 400 años. Mas yo juzgaré, dijo Dios, la nación a la cual serán siervos, y después de esto saldrán y me servirán en este lugar. Y dióle el pacto de la circuncisión. Así Abraham engendró a Isaac y le circuncidó al octavo día, y Isaac a Jacob, y a Jacob a los 12 patriarcas. Dios bendispan arunakaparu. Bueno, kawkamawa lït'asiwayañäni, jumanakax mayampis mayampis lït'apxam, utanakamana, sinti sumaw, ¿cuántas veces Dios arunakap lït'asiñax? Ukhamaxa, munat jilanaka, kullakanaka, aka qullan arunaka lït'asisawa, jichhax lup'iñäni, lup'iñäni Diosan arunakapa. Kunas qullan ajayuxa. Aka última partenx parliwa circuncisión uka tuqita. Jisa, ukax khä Antiguo, Mirq'i Testamentona, Israel markaxa Abrahamatwa juk'atha juk'atha miratatix. Ukatwa utjnuqix Israel, Israel natural. Kawkiritix todavía jichhürkamas existiski. Ya, ukax judío marka sataraki, ¿no? Israelitas, jay ukham. Diosax ukhamaxa bendispan. Jupanakaxa janiw todavía utjkänti. Abraham, jupaxa wali Diosar asxart'iri, jupaxa wali Diosaru p'achita, janiw Diosan aruparu nigirïkänti, ni q'iwisirïkänsa. Kunapachatix Diosax juparu jawsänxa, jupax listukiwa, familiaps jaytawayäna, markaps tijawayäna, yapunakapsa jaytanukuna, porque Diosaw sänx mistxam, nayaw mä suma uraqi churäma. Gloria a Dios. Uka Diosan arup ist'asinwa Abrahamax uka caldeos, uka pagano markat mistawayxäna esposapampi, uywatanakapampi, ukhamaraki Lot sobrinopampi, jupanakampiw hasta mistawayxänxa. Mesopotamia, jay uka lugararu. Seguramente uka lugaranakax ch'usakïpachän, uka tiemponakan wasarakïpachänwa. Pero sin embargo, Diosax sänwa, uka uraqwa jumarux churäma. Y juman wawanakamaru. Kunja kusiñas, y kunja nusparkayarakis. Diosax ukhama parlxayäna Abraham uka chacharu. Y Abrahamasti, jaya maranaka casadonwa. Janiw jupanakax wawanïpkänti. Ukampisa Diosaxa tiempoparu, horasaparu, aunque jupanakax wali chuymaninakäxapchïnsa, ukharu bendicinx mä yuqall wawa. Kamsatänsa? Isaac. Gloria al Señor. ¿Ve? Isaac. Ukatpï miratatawayix Jacob. Jacobotxa yasta 12. ¿Ve? Jacobon wawanakapa. Jacoboxay cambiatäxchix, uka sutixay cambiatäxchix. Jacobotxa Israel sas, ¿no? Ukatxay satäxchixa 12 hijos de Israel, jayku. 12 tribus de Israel, ukax 12. Israelan wawanakapa. ¿Ve? 12 ayllunaka satäxchix ukham, ¿no? Aymaranxa. Jay ukhatpi miratatix. Jichhax Abrahamarupi Diosax churataynax kunjamtix akan liyt'awaytanxa, mä jach'a arust'äwi. Mä arust'äwi, mä pacto. Ya. Abrahamampi Diosampix lurapxänxa. Diosax sänwa: Abraham, taqi yuqall wawanakaruwa chhuxurasiña punta. Uchuqät, khariqät, mä jisk'a janchi thuquqayät. Ukaniw mä arust'äwi. Jumampi, jumanakampi, nayampi. Kunjanusparkayasa. Utjañapan mä señal. Utjañapanwa kunjam maneransa Diosan wawanakapax yaqha markanakat sipansa diferentïspa. Distinto. Kunjamatsa jan igualäkaspati yaqha pagano markanakampi. Pagano markanakaxa satäpxänwa castellanonxa incircunciso. Ukax sañwanixa jani chhuxurasiñ punta khariqata. Jupanakax q'añu markanaka satän. Yaqha jaqin lurat diosanakar yupaychirinaka satäpxänpi. Gentiles, paganos, incircuncisos, ukhampi. Pero Diosan markapasti q'uma marka, qullana marka, circuncidata. Porque uka circuncisión ukänwa mä jach'a señal de que jupanakaxa Diosan wawanakapäpxiw. Jupanakaxa santificata, qullanaru tukuyata, uka circuncisión tuqi. Uka circuncisión ukaxa mä ch'iwiskänwa, mä uñtasiwi, mä tipo aka tiempotaki. Y aka tiemponsti, kunjamatix pasirix programan liyt'awaytanx Deuteronomios libron, ¿no? Chhaxaniwa chhuxurasiñ khariqasiñäqhit, jan ukaxa chuyman qhiw q'añux, chuyman qhiw juchax, uk pasirinxa liyt'antanxa Mateos libronxa. Ukatha chuymaw jichhax wakisxi circuncidxañ, uka q'añunaka apsuwayxañ, uka demonionaka q'al Diosan cuchillopamp khariwachxañ, liwinukxañ anqarkama. Qullana jayuxa utt'asxañapataki. Gloria a Dios. Entonces, ukhamax kunas qullana jayux? Qullana jayuxa pachpa Diosawa. Jupaw qullana jayuxa. Jisa. Janiw yaqhakiti, jan ukasti pachpa Jesucristo. Jupax qullana jayuraki. Jupaxa Apu Diosasaraki. Jupax awkisaraki. Jupaxa abogadosaraki, awatirisaraki, chuymacha jiwasan chuymachiriraki. Parlawaystan walja. Jupaw qullana jayux. Ukhamaxa, jichhax mä juk'a captasktan, entiendesktan, kunas qullana jayuxa, ukax jiskt'achxayanti. Miri, akham siw Diosan arupaxa, Efesios capítulo 4, ukawjita thaqt'asipxam, ukhanaw jikxatasiraki, versículos 30. Gloria a Dios. Akham siwa, Efesios capítulo 4, versículos 30, ukawjanxa. Y no contristéis al Espíritu Santo de Dios, con el cual estáis sellados para el día de la redención. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kun jakusiñas. Jan llakisiyapxamti sixaya qullan ajayurux. Kunalaykutix uka qullan ajayumpiw jumanakaxa markt'atäpxta, mä sellumpjam selluntatäpxta. Hasta aka uraqit cambiata sartxañaskama. Ukan six. A ver, mayampi kutt'awayañäni. Y no contristéis al Espíritu Santo de Dios, con el cual estáis sellados para el día de la redención. Kuna kusiskayas. Ve? Qullan ajayu. Ukaxipï jichhürux circuncisión ukar uñtatax jiwasa gentil jaqinakataki. Jiwasa pagano markankayätanxa uka Diosan ajllita wawanakapataki. Qullan ajayu. Ukawa chuymanakxa q'umachxi. Uka qullan ajayuwa mä ninampjama q'al naksxañap k'uchut k'uchu. Porque uka chuymankataynawa kunaymana q'añux. Ukankataynawa kunaymana jan wali, kunatix jan Diosar agradki ukanakax. Ukatwa uka chuymax circuncidxañatayn, khariwachxañatayn, q'al apsxañatayn, ninampi naksxañatayn, Diosan wilapampi q'umach chhutäxañatayn, qullan ajayu bautismo, Cristo, arru utjnuqxañapataki chuymasana. Kunja kusiñas. Ukhamax kunas qullan ajayuxa, qullan ajayuxa paspa Jesucristowa. Qullan ajayuxa arruwa, porque Cristox arruwa. Ve, jakkir arru. Uka arrurakiwa cuchillor uñtatax espada, ¿no? Jach'a espada, purapar wali arini. Hebreos libronkiw ukax capítulo 4, ukan jikxatasi qillqt'ata. Ve? Efesios libron jikxatasirakiw capítulo 6. Diosan arupawa, cuchillox, espadax, chuyma khariwachxañataki. Aka arux kunapachatix mä cuchilljam purixa, q'al thaqsusarakisa. A ver, Hebreos libro thaqt'asiñäni. Ukaw jan ukham qillqt'atawa Diosana arunakapax. Hebreos capítulo 4, versículos 12, ukaw janxa akham siw castellano aruna. Porque la palabra de Dios es viva y eficaz y más penetrante que toda espada de dos filos, y que alcanza hasta partir el alma, y aun el espíritu, y las coyunturas y tuétanos, y discierne los pensamientos y las intenciones del corazón. Gloria a Dios, gloria a Dios. ¿Ve? Porque la palabra de Dios es viva y eficaz. Diosan arupax jakkiripiniwa. Diosan arupaxa mä jach'a purapar arin cuchillor uñtatawa. Ukax q'alwa thaqsusarakisa. Pensamientonaks q'al, tuétano ukakams puri. Kuna intencionanakas aka chuymanx utji ukanakas q'al thaqsux siwa. Sitix purapar arinïchix, ukay q'al circuncidiniñapax. Khariwachañapax taqi jan walinak. Kunjamas chuymamax, munat jila, munat kullaka? Janit ukham q'añunakan phuqhantataki. Janit chuymaman utjki uñisiñas, jisk'achasiñas. Janit utjki q'añu pensamientonak. Janit utjki envidiasiñanaka. Porque taqi ukanakax aka chuymankiw siwa. Ukanakaw jan agradkiti Diosarux. Taqi ukanakaw aka arumpi, aka jach'a cuchillompi kharinunkatañap, q'al apsutañapa. Porque aka cuchillox, aka palabrax yast mantiw, ch'uqhuntiwa, chuyma, parpa, ukhakama purix, tuwitan ukaw ukham mantix. Entonces kunas aka tiemponxa qullana jayux ukhamax? Qullana jayuxa aka arupï, aka mensaje, aka mensajesti, aka arusti pachpa Diosapï. Uka Diosapï qullana jayux, Espíritu Santo. Chaq ukampi sellontatäpxtaw sariksa. Ukampi jumanakaxa chimphuntat. Ukat jumanakaxa diferentëpxt, yaqhäpxt, kha paganonakat sipansa. Ukat jumanakaxa Diosan markapa, Jesucriston iglesiapa, Criston noviapa, Criston esposapa satäpxtax. Kunat, kunalaykutixa aka aruw, aka cuchilluwa jan walinakxa khariwachi chuymanakamatxa. Kunjamatix akan liyt'atanxa. Efesios librons pachpak saski. Pachpakiskiw. A ver, Efesios librompi liyt'awayañäni. Kamsisa, yo creo que pasirinakax liyt'astan, pero janiw por demás jakaspat liyt'asiñax mayampis, mayampis. Capítulo 6, Efesios, verso 17. Ukan siwa: "Y tomad el yelmo de salud y la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios". Gloria al Señor. Kun jakusiñas. Entonces, Diosan arupawa uka jach'a purapar arini cuchillux. Jisa, la espada del Espíritu sixaya. Munat jila, munat kullaka, ujal jumax entiendisma aka alwatana. Porque ukatwa tratasi. Kunas qullana jayuxa? Qullana jayuxa pachpa Diosaw. Qullana jayuxa aka aruw, jakkir aru. Uka arurakiwa purapar arini cuchillur uñtatax. Kunataki? Chuymama circuncidañataki, chuymama q'al khariwachañataki, kunatix jan wali ukanaka q'al apsuñataki, ukhamata qullana jayux Cristox uñt'asxañapataki chuymamana. Ukhamat jumaxa Diosan wawapa, diferente. Taqi pagano jaqinakat sipansa, pagano warminakat sipansa, diferente, distinto. Taqi puntun. Parlt'asiñansa, isthapt'asiñansa, taqi kunan, distinto, diferente. Ukaru tukt'ayi qullana jayux. Jisa, ukatakiw qullana jayux. Espíritu Santo. Waljaniw aka tiemponx parli, Espíritu Santo, Espíritu Santo, waljaniw parli. Pero janiw yatipkit kunas verdaderamente qullana jayux Espíritu Santox. Yaqhipax siwa, Trinidadat mayniriw Espíritu Santox sasaw si, ¿no? Janiw utjkiti Trinidadax, janiw kimsa Diosax utjkit Biblianxa. Diosax maya sapakiw. Uka mä sapa Diosaw utji, alaxpach akapach luriri, mä sapa Dios. Uka Diosasti trabajiw, irnaqiwa, como awkhama. Ya. Ukxarux jupax trabajarakiwa, irnaqarakiwa como yuqjama. Ya, como hijo, yuqa. Ukxarux jupax trabajarakiwa como qullana jayu, Espíritu Santo. Pero pachpa Dios. Janiw jupax kimsar jaljatäkiti. Jupax más bien kimsa oficioniwa. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Ujalkaptasma, ujal entiendisma. Jisa. Ukax títulos saraksnaw, ¿no? Mayast awki, yuqa, qullana jayu. Pero mä sapa Dios. Yuspagaratapan alaxpach awkix. Taqi ukanakax imantatänwa. Pero Diosaw aka tiemponxa mä profeta tuqi ukanakxa qhanañchhuni. Ukaw sataxa revelación. Kunatix imantatäkän aka Diosan arup manqhanxa ukaw jichhürux qhanañchhutäxi. Claro, waljaninakaru jan gustkiti. Waljaninakaw si kuna profeta, kawki profeta, Jesús ukatki parlañax si mayninakax. Bueno, ukanakax respetaraktanwa. Janiw sax discutir utktan, discusionan uka thakinktanti. Jiwasaxa kuntix Diosax mandistu, arsu, predica, ukanktanwa. Porque Diosaxa mä chach tuqipuniwa aka uraqhanx qhanañchi arunakapxa. Por ejemplo, aka alwatanxa Diosa parlaskistu. Pero Diosax usaskiw aka instrumento. Diosax usaskiw aka laka. Diosax usaskiw kamuyu. Ve, Diosax usiwa aka microfononaka. Gloria a Dios. Ve. Diosax mä jaqpin usi. Bueno, Diosax quizás uschisapana thaya, inti, phaxsi, warawaranaka, tal vez. Tal vez angelanaka, alaxpachankir angelanaka. Gabriel, serafines, no sé, ajenjo, kunayman sutin angelanaka utjixa. Niwa, niwa. Diosaxa jaqpin usixa. Jaqpini. Diosax mä chacha usi. Uka chachan lakapwa usi. Uka chach tuqiw Diosax arupa, arsu. Uka chachanakaw satäpxixa profeta. Gloria al Señor. Profeta. Porque uka chachanakaxa especial chachanakaxa, niw cualquierakiti. Niw uka profetanakaxa niwa wali preparat janchina jaqinakakiti. Uywa awatirinaka, yapu luririnaka, challwa katurinaka, etcétera, etcétera. ¿No? Pero utjarakiwa wali yatxatata como Pablo, jupax janiw todavía Pablo kant, Saulo satan ukax. Jupax wali yatxatatan, no sé qawqha titulonïchina, porque jupax inas licenciado, inas teologiatxa, ¿no? Doctorado ukächina. Porque uka tiempon utjatayna mä yatichiri, Gamaliel sutini. ¿Ve? Ukan maestropax ukaw yatichan wali. Pero taqi ukanakax janiw sirukänti Pablotakix. Pablox siwa, bueno, taqi kuntix nanax yatkayät ukanakax mä wanur uñtatan, era estiércol sixaya, wanur uñtatan ukax. Jupax Saulon, todavía ni Pablo satäkänti. Pero mä uru Diosampi jikisi. Mä uru Diosampi jikisi. Uka columna de fuego ukampi. Mä liyt'ataw Hechos capítulo 9 ukankaskiw. Kunjams Diosampi jikisi Saulox. Diosax uraqir liwinuku. ¿No? Ukhatiyas Saulox kumpthapiski. Khitïtas, Tatay, sas, ¿no? Oh, munat jila, jichhax jay ukhamaw jikisiña, wakisi Diosampi sapa mayni. Ya. Ukathaw Diosax saxa, Ki Sauloxa ajllitätapa mä instrumentoñataki, Diosan instrumentopa. O sea, Diosaxa isthapisiskanwa Saulo chachampi. Ukat Diosax todavía sutip cambiawayxanxa, Pablo, ¿ve? Ukat satax apóstol Pablo, gloria a Dios. Ukhamaw khä tiemponakans profetanakax, jupanakax ajllita. Kunjamatix Jeremías capítulo 1 ukan qillqata. Janira todavía naskänti, ukhatpacha ajllitanxa profetañataki. Es que Diosaw ajllisi. Amén, gloria a Dios. Ukhamax palt'asisktanwa, ¿qué es el Espíritu Santo? ¿Kunas Qullan Ajayuxa? Qullan Ajayux maysatxa sello, chimphu. Qullan Ajayux maysatxa espada de dos filos. ¿Ve? Taqi q'añunak chuymank ukanak circuncidañataki. Ukxarux kunas Qullan Ajayux. A ver, liyt'asiskakiñani, Machaq Testamento, Juan libro, San Juan, Evangelio de Juan, liyt'asiwayañani, capítulo 14. Ukawjanxa akham sasaw saraki Diosan arunakapax. Capítulo 14, verso 26, castellanonxa akham siwa: Mas el Consolador, el Espíritu Santo, al cual el Padre enviará en mi nombre, él os enseñará todas las cosas y os recordará todas las cosas que os he dicho. Gloria al Señor. Consolador, el Espíritu Santo. Kamsañch muni, chuymachiri. Ukhamax kunas Qullan Ajayuxa, ¿qué es el Espíritu Santo? Consolador, chuymachiri. Gloria al Señor. Kunats necesitan chuymachiri. Porque akapachanxa utjapuniwa a veces jachaña, usuña, llakisiña, jani faltkiti. A veces utjiwa pist'añanaka. Jisa, ukhamaw aka uraqinxa. Porque aka uraqix ch'aphi mayjtakiwa. Aka uraqix maldecitawa, Génesis ukkhatpach, qalltatpacha, capítulo 3 ukankaskiwa. Y ch'aphix uksat aksat jiwasar chhuqt'istu. Entonces, necesitanwa chuymachiri, ¿ya? Consolador. Entonces, ukhamax kunas Qullan Ajayux, ¿qué es el Espíritu Santo? Maysatxa Qullan Ajayuxa chuymachiriwa. Jumaru chuymachiri. Kunapachatix jumax jikxatasta usuñäna. Tal vez mä problemäna, jachañäna tal vez, pist'añäna tal vez. Tal vez jaqix uñistam Diosankata layku. Entonces uka momento jumax necesitawa mä chuymachiri. Entonces, kunas Qullan Ajayuxa, maysat Qullan Ajayuxa, jumar chuymachiri. Qullan Ajayux maysatxa, mä jach'a chimphu, ukax señal. ¿Ve? Maysatxa, purapar arin espada, palabra. Ukaw Qullan Ajayux. Ukxarux Qullan Ajayuxa, chiqpach awatiri. San Juan libron siwa, yo soy el buen pastor. Khitis uksixa, Señor Jesucristo. Uka Jesucristo Qullan Ajayux, Espíritu Santo. Juparakiw jakkir arux. Uka jakkir aruw Qullan Ajayux, Espíritu Santo. Gloria a Dios. Ukatwa maysatxa Qullan Ajayuxa awatirisa. Y Juan libronxa siwa abogado. Amén. Ukxarux San Lucasanxa siwa poder. A ver, liyt'awañäni Evangelio de Lucas. Gloria al Señor. Bien, bueno, horanakax ratuki avanzaraki, ukhamax mä q'uch ist'awayañäni, ukatwa San Lucas libro liyt'asiwayañäni. Mä suma yupaychäwi, mä alabanza aka radio tuqi, Diosaru aka grabación tuqi yupayst'arakiñäni. Ukhamax jilata técnico, mä q'uchu ukhamaxa Diosaru mä q'uchumpi yupayst'awayañäni. Gloria a Dios. Amtasita suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Kunayman yant'anakatsa mast'ayakitaya. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Chuymaxan mayt'asinasma, sapürusay kunaraki. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay taqimana munasiya irpakitay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay taqimana munasiya irpakitay. Chuymachitay suma Jesús, llakinakatsa apaqt'asitaya. Kunayman lup'iñanakatsa aski lup'iñaruya tukuyama. Chuymachitay suma Jesús, llakinakats apaqt'itay. Kunayman lup'iñanaksan aski lup'iña tukuyamay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay taqimana munasiya irpakitay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay taqimana munasiya irpakitay. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa, Diosaru yupaychiñaxa. aski antiguo q'uchunakampi. Diosax bendispan, taqi q'uchunakax alaxpach Dios Awkitakiw. Jisa. Diosaxa uka q'uchunak taypin jakasiraki. Uka q'uchunakax chuymas kusisiyistu. Alaxpachanx angelanakaw q'uchupxi. Uruy aruma. Jiwasanakasti, janit Diosan wawanakapäktan, jum nayax Diosan wawanakaparakïtanwa. Entonces, wakisirakiw aka uraqitpach Diosaruxa yupaychaña, uka q'uchunakampi. Diosax ukhamax bendispan, masti palt'asisktanwa, ¿qué es el Espíritu Santo? Kunas qullan ajayuxa, uka tuqit palt'asisktanxa. A ver, kunampis utji, liyt'asiwayañäni, Evangelio de Lucas. Ukasti capítulo 24, ukawjanxa akhamaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Verso 48. San Lucas 24, verso 48, ukanx siwa: "Y vosotros sois testigos de estas cosas". 49. "Aquí yo enviaré la promesa de mi Padre sobre vosotros. Mas vosotros asentad en la ciudad de Jerusalén, hasta que seáis investidos de potencia de lo alto". Gloria a Dios. Jesucristox aka uraqita ni sarañampïxänxa, jay ukha jupax aka qullan arunaka jayt'away. Aka arunakasti, janiw solamente uka tiempo creyentenakatakïkiti. Janiw solamente apostolonakatakïkiti. Aka arunakaxa jumataki, nayatakirakiwa aka tiempona. Ukatwa Hebreos capítulo 13, verso 8, ukanx sixa: "Jesucristo es el mismo ayer y hoy y por siempre". Diosax payspakïskiwa. Wasüru, jichhüru, wiñayansa wiñayapa. Gloria a Dios. ¿Sí? Entonces, khä urux Diosax kunapachatix aka uraqit ni yast sarañampïxänxa, ukkhaw jaytawayi. Jumanakäpxtaw testigo siwa. Taqi kunatix luraski nayampi aka uraqxanxa. Taqi ukanakata. Kuntix parlapksma. Jumanakaw uñjawayapkta. Usutanakas qullata, juykhunakas nayranchata, juq'aranakas jinchunchata. Gloria a Dios. Juchan chhaqtatanakas qhispiyata. Taqi ukanakat jumanakaw testigopxta. Ukampisa siwa, nayax khithanïwa alaxpachata. Ukasti mä jach'a ch'ama, potencia, poder. ¿Kunarus referencien Señor Jesucristox? ¿Kunas uka poder de lo alto? ¿Kunas uka alaxpachat jutiri ch'amaxa? Poder. ¿Kunas? Ukax qullan ajayurakipï. Ukarakipï Espíritu Santo qullan ajayuxa. Diosaw akanx sawayi, tanipxamaw. Uka alaxpachata, jach'a ch'ama, poder. Jumanakax Jerusalenan suyt'apxam, ukawjar sarapxam, ukatsti Jerusalenan suyt'apxam, hasta que alaxpacha uka Diosan ch'amapampi, qullan ajayu bautismo, ukampi jumanakaxa q'al isthapitäpxañamataki. Gloria a Dios. Uka qullan ajayumpi, total, jumanakax yasta p'iqit kayut bautizata, isthapit q'al chaychjat. ¿Sí? Poder. ¿Diosax k'arispachanti? Janiw, janiw, Diosax janiw k'arïkiti. Diosax mayak arsux, jupax phuqhapuniwa. Y kunapachatix Diosax aka arunak arsunxa, mä uruw phuqhasinxa. A ver, liyt'awayañäniwa Hechos capítulo 2. Ukan jikxatasixa. Akham siw Diosan arunakapax. Hechos 2, verso 1, kawjitanxa. Y como se cumplieron los días de Pentecostés, estaban todos unánimes juntos. Y de repente vino un estruendo del cielo, como de un viento recio que corría, el cual hinchió toda la casa donde estaban sentados. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, y que se asentó sobre cada uno de ellos. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo, y comenzaron a hablar en otras lenguas, como el Espíritu les daba que hablasen. Gloria a Dios. Fueron todos llenos de poder de lo alto, llenos del Espíritu Santo. Kunja kusiskayas. Kunapachatix Diosax sänxa, jumanakax Jerusalén suyt'apxam. Taqini, taqini suyt'apxam. Inayawa khitanix alaxpach tuqit. Uka jach'a ch'ama, uka poder. Ukampi jumanakax isthapisipxäta. Ukamp isthapitaxapxätax, bautizataxapxätax uka Qullana Ajayumpixa. Ukatha jumanakax juk'ampi nayarux, nayatx testikt'awayxapxitäta. Jerusalenat qalltasa, Samaria, hasta último thiya uraxkama, sasaw si qillqatanakax. Munata jila, munata kullaka. Ukapi verdaderamente circuncisión. Khä tiempon janchinänwa, pero jichhürusti chuyma. Chuyma, porque ukankiwa jan walinakax. Ukham si Bibliax. Jichhax Diosax muniwa jumaru chiqpachapini isthapïxaña uka jach'a poder, uka ch'amampi, uka Qullana Ajay bautismompi. Pero ukatakix chuymamaw q'umachatañapa. Chuymamaw circuncidatañapa. Kunjams pasirix liyt'astan Deuteronomio libronxa. Uka jan walinakaw q'ala khariwachatañapa, apsutañapa. Diosan wilapampi, Diosan cuchillopampi, ukax arropampi, Diosan espadapampi, ukampi q'al apsutañapa, total. Pero jichhax utjañapax Qullana Ajayu. Ve, uka Qullana Ajayuwa poder de lo alto, ukawa alaxpachat saraqanir ch'amax. Munat jila, janirakis jumax ch'amanïktatixa, q'ala thayjtatakïtawa. A veces janikiw utjkiti valor ni orañatakis. Ni iglesiarus puriñ a veces ganasax utjkiti jumanx. Ni Diosan arunakap Santa Biblia liyt'añatakis. Ni por lo menos q'ucht'asiñatakis. Y peor todavía, aka arunak arsuñatakix janiw utjkit valor, kunas pasi jila, kullaka. Munat jila. ¿Qué es el Espíritu Santo? ¿Kunas Qullana Ajayuxa? Qullana Ajayuxa maysatxa aka jach'a ch'amapï, Diosan ch'amapa, poder de lo alto. Ya. Uka Qullana Ajayuxa chuymachiri. Uka Qullana Ajayuxa abogado. Uka Qullana Ajayuxa chiqpach awatiri. Uka Qullana Ajayuxa mä jach'a chimphu, señal. Kunja kusiñas. Ojalá jumax amuyasma, entiendisma. ¿Qué es el Espíritu Santo? ¿Kunas Qullana Ajayuxa? Entonces Qullana Ajayux ukhamax kunataynas. Diosaxa aka alwatana yatichaskistu, uñachayaskistu, Qullana Ajayuxa alaxpach ch'amätayna, poder de lo alto. Qullana Ajayuxa chuymachirïtayna, llakisiña, jachaña, jan walt'añ urasanakana, consolador. Qullana ajayuxa mä cuchilljama, purapar arin espada, chuyma, hasta manqha, parpa tuytan ukakam mantiritayna, q'al q'añunak apsuñataki, circuncidañataki, khariwachañatak jan wali ukanak. Pero awisax janiw munktat jumax. Kunapachatix Diosan arunakapax mistani, ukat jumarux yasta mä cuchillampjam chuyma parti discierne uka pensamientonak q'ala, intencionanaka. Janiw munktati muchas veces. Pero jumax aka alwatan katuyasim, entregasim. Diosaw jumarux muntam aka qullana ajayumpi bautizaña. Diosax ukhamax bendispan. Munat jila, munat kullaka, yasta uranakax ratuki purini, ukhamasti akharu jayt'awayañäni, jutir programanwa juk'ampi avanzaskañäni. Aka temata todavía, sitix Diosax permitistanix inas tukt'ayarakchiñäni, pero Diosaw yati, pero sin embargo jumanakaxa suyt'asipkakim. Ukhamasti, Dios bendispan jilatanaka, kullakanaka, khitinakatix ist'apxta aka alwatana. Jumanakan jilatama hermano Lino, may kutimpiwa Dios pagart'anipxsma, arumt'anipxaraksma taqi jumanakaru. Ukhamax mayampisa arumt'asktan jilata Simón, Wankani lugarana, esposapa, kullaka Rosa, wawanakapa, Ruth Damaris, ukhamaraki Yelin Noemí, Saray Esther, jupanakaru arumt'araktanxa. Dios bendispan. Jumaxa, jutiri programkamaya. Qharuruxa domingo, jan jumax armasimti, isch'ukt'aña, aka pachpa arst'at arunaka. Jumax awist'a mayninakarusa, ist'apxañapataki. Diosay ukhamax bendispan, jutiri programkama, sasiw sanipxsma, jumanakan jilatam hermano Lino. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxam.